phooj tsoom ywg na, nej puas tab tom pom yog nram no na, ces toj twb yuav pob los na. Ces qhov tom no ces toj pob tas na. Thaum toj pob nyuam qhuav los thawj thawj hnub thaum no ces kuv tuaj thaij rau peb saib no tab sis mas muaj muaj me yaus ces kuv tsis thaij na yom, ces muaj muaj me yaus ces thaij rau saum YouTube ces uas YouTube tsis tau tso cai na. Ok, thiab thaum ntawd tseem nkaus nkaus na, nkaus nkaus ces tsis zoo txhob tej no, tej no ces nag los hnub hnub lawm nyuam qhuav ncaws qhov no es kom hum ib lub tsheb mais mus xwb na. Saib na, pob qhov saud los nrov tig lug qhov saud los mas ntshai tas ntshai tas tas av tuaj npaum no tiag na. Txhob neeg kev nyiam pis tooj, lawv pob kws no liam tas, ntshai tiag na. Ces qhov no nag los qhov kaus kom hum tsheb mus na yom. Ces cov av no ces tab tom nkos tshaj plaws na yom. Saib na, tseem nkos tshaj plaws kiag na. Zaub nyuj liam tas. Qhov tom no muaj ib tug ntoo loj los qhov tom no twb yog pob thiab na, ntshai tiag tiag. Qhov tom no pob lawm kiag qhov ces pob kws lwj tas tas tib si na. Pob kws no kuj muaj pob kawg kiag, pob loj kawg thiab, tab sis mas tau pob li ntawd ces tsis paub ua cas na. Pob loj tshaj thiab na. Tag kis no los ib qho nag thiab na. Ib qho nag ces cov huab tab tom nqha zuj zus mus saum, huab tab tom sawv huab ha no yom, sawv tas ces tab tom mus na. Ntshai tiag tiag, loj tas tas. Pob los no thiab mas txaus ntshai tshaj plaws na. Los ib kob nag loj loj, los ib kob nag li tau li 2 xuab moos na yom, tiam sis tau li ob tawm tsoob na yom, ces nws mam pob na. Thaum no cov av twb uas nws twb ntxaum dej tas yom, ces nws ua zwm kiag puab saud los nej twb pom no, pob kiag qhov saud los pob kws liam tas, ces pob saud los lawv cov tauj no los liam tas tib si na. Cov tauj nej twb pom no ntsuab ntsuab na, cov qhov ti no na, lawv ua liam tas tas na. Av mas tsis yooj yim kiag na. Txaus ntshai tshaj plaws. Xub thawj thawj peb hnub ces txoj kev no nkos tshaj plaws na yom, ces lawv xav tias txhub tim no ces tsis tau tuaj mus hauj lwm thiab tuaj mus ub nws tej ces yuav nyuaj kawg kiag na, vim tias muaj txoj kev no xwb. Ces lawv thiaj tau, thawj ces tuaj ko taw xwb ces tau nqis no mus hauv na. Lawv pom qhov du no lawv nqis no mus hauv ua pob kws los tas mus thiab, ces no mus txais tos xwb na. Thawj zog puab mas nkos tshaj plaws, nkos tiag tiag. Saib tej qhov no twb yuav pob lawm thiab na. Xwm tej kab pleb loj xwm nej tab tom pom no, saud twb tu ib zaj tsag loj xwm na, tus ntoo no saud twb muab tuam thiab na, ces nws qhuav lawm na. Ces nws tsis tuam, cov cag tsis tuam na, cov cag tsis ruam na. Ces tau pob li no los ntshai tiag tiag. Pob kiag qhov no los thiab mas ntshe tsis tau mov noj li, khwv lwj tas. Ntshai tiag, tuaj pob loj tshaj plaws na. Lawv tuaj pob loj tiag tiag. Thaum thawj hnub kuv xub tuaj thaij na, twb tias muaj muaj me yaus, ntshai ib tsam YouTube tsis tso cai no ces kuv tsis thaij na yom, ces lwm hnub no lawv ua tau tas no ces kuv mam tuaj thaij rau peb saib lawv qab los thov nej zam lub txim thiab na. Thawj hnub mas haj yam zoo saib na, tab sis mas muaj me yaus tuaj ua leb av nqos ua si ces kuv tsis nyiam thaij na yom, ces yog koj thaij ces YouTube tsis tso cai koj tso cov me yaus tsis tau txaus neej xyoo coj mus nyob saum YouTube na yom, ces kuv thiaj tsis thaij na. Ces no kuv mam tuaj thaij rau peb saib lig ua ntej lig lawv qab los tsis ua cas na. Ntshai tiag na, pob kws los tas. Tso koj saib no xwb os, koj sim mus rau hauv saib mas nkos tshaj plaws na, nyas kiag neeg no na. Ces tej qhov no nyas neeg tshaj plaws na, koj saib li no xwb nws twb nyas neeg tshaj na, vim cov av no twb ua av dej tas no yom. Cov no yog qhuav qhuav ces ncaws tsis laib na, vim nws khub tawv tawv xwb na. Pob li no ces nws kuj sib tshos tas ces kuj muag li muag tawv tawv xwb. Rau mas pob kws liam tas. Hav pob kws no zoo ces txhub tag nrho hav pob kws no mus tiag. Ntshai tshaj plaws. Saib na, tej pob kws no lawv tsis tau tuaj ntais, pob qhov saum lawv li los ces yus tsis ntais na. Lawv ntais ces lawv tuaj ntais, lawv tsis ntais lawv xav. Teb chaws no mas yaj sab mas ntxhab ntxhab xwb. Los nag loj tuaj mas cov av no tsis ruaj kiag. Lub teb chaws no tsis tshua zoo nyob pes tsawg, ntxhab dhau. Li ntawd xwb na.